Kui ma pildistan, siis olen kaameraga üks. Ta on just kui mulle käepikendus, me oleme üks osa. Foto pakub mulle eneseteostust. Ma saan jätta endast jälje. Ma saan luua midagi ägedat ning pakkuda oma klientidele positiivset laengut. Ma pildistan inimesi, sest nad paeluvad mind ja ma tahan neile jätta häid mälestusi. Mulle meeldib mõte sellest, et nad 10, 20 või siis lausa 30 aasta pärast neid pilte vaatavad ning see toob neile naratuse näole ja nad mäletavad seda head päeva. Minu jaoks on kõik inimesed mu kaameras võtsed, aga natukene on vaja kasutada erinevaid maske erinevate inimeste jaoks. Näiteks kui sa pildistad lapsi, siis sa pead olema kindlasti energeetilisem ja lõbusem, kui et sa pildistad mingid ametijuhti. Aga see ei muuda nende rolli minu silmis. Ma olen inimpsühholoogia kohta väga palju lugenud ning ka ise inimesi lihtsalt jälginud. Kunagi nooremana käisin rohkem tänava peal lihtsalt seismas. Ma võisin tundide kaupa kuskil tänava nurgal olla ja vaadata erinevaid inimesi ja mõelda neile lugusid, kus nad tulid, kuhu nad lähevad, mida nad teevad. Ja ma arvan, et see on annud mulle võimaluse mu enda maski lihvida. Ma tean, milline peaks olema ekstravertne inimene ning kuidas oleks kõige parem tervet ruumi oma energiaga pakatada. Aga kindlasti ei ole see mul ideaalsuseni lihvitud, et see on siuke elukestev progress. Paljude jaoks on elufotograafina lust ja lillepidu. Pildistad mingid paljad naisi kuskil ja elu on mõnus, aga tegelikult päris nii kergelt see ka ei käi. Väga palju tööd toimub nii-öelda uste taga, mida kliendid ei näe. Erinevad pilditöötlused, kliendikohtumised, e-mailidele vastamised ja sellist läheb veel edasi. Just äsja käisin ühel koolitusel, kus öelda, et e-mailidele vastamine on saanud tänapäeva ühiskonna üheks suurimaks stressiallikaks. Üldse ei imesta. Elu peab olema pidev liikumine ja arenemine. Kui sa ei käi ajaga kaasas, siis kahjuks sa sured välja. Eriti just tänapäeva infoühiskonnas, kus kõik on kiiresti muutumas ja tehnoloogia areneb meeletu kiirusega. Motivatsioonipuudus tekib mul siis, kui ma satun rutiini. Selle vastu võitlen nii, et püüan ennast oma mugavustsoonist välja kiskuda ja teha midagi uut. Olgu selleks siis millegi uue pillistamine või antud hetkel habeme maha ajamine. Tundsin, et mu habe on oma elu ära elanud ning oli aeg muutuseks. Pidin ennast jälle mugavustsoonist välja kiskuma. Ma arvan, et mu järgmine mugavustsoonist välja kiskumine on stuudiopinna vahetus. Tunnen, et antud kohas on mu areng seisma jäänud ning on vaja uut kohta, et edasi areneda. Ma ei saa jääda ühele kohale seisma. Mul on vaja aega endale, olla täitsa eraldi ning laadida akusi. Kui ekstravert läheb ennast nii, et ta ümbritseb ennast inimestega, siis introvert peidab ennast koduseinte vahele ning ei taha kedagi näha. Ma usun, et kõik introverdid teavad, millest ma räägin. Minu jaoks ongi kõige olulisem see, et klient jääks oma piltidega rahule. Kui tema on õnnelik, siis ka mina olen õnnelik.
Mida rohkem proovid asju, mis on su mugavustsoonist väljas, seda rohkem sa ka õpid nii enda kohta kui ka enda töökohta. Kõige tähtsam on olla õnnelik. Isegi kui ainuke asi, mis sind õnnelikuks teeb, on hommikune kohv. Ela selle hommiku kohvi jaoks. Ole selle pärast ärevil, osta tasse, osta kohvimasin või proovi erinevaid maitseid. Mata ennast sinna maailma. Õpi seda tegema või veel parem ava oma kohvipood. Lase seal väiksel õnnel üks kõiku väiked, aga ei oleks muutuda kireks. See on see, mis hoiab sind elus. Sina ise rajad oma elu.